El libro de los Proverbios, capítulo 1. Proverbios de Salomón, hijo de David, rey de Israel. Para adquirir sabiduría y disciplina. Para discernir palabras de inteligencia. Para recibir la corrección que dan la prudencia, la rectitud, la justicia y la equidad. Para infundir prudencia en los inexpertos. Conocimiento y discreción en los jóvenes. Escuche esto el sabio y aumente su saber. Reciba dirección el entendido. Para discernir el proverbio y la parábola. Los dichos de los sabios y sus enigmas. El temor del Señor es el principio del conocimiento. Los necios desprecian la sabiduría y la disciplina. Hijo mío, escucha las correcciones de tu padre. Y no abandones las enseñanzas de tu madre. Adornarán tu cabeza como una hermosa diadema. Adornarán tu cuello como un collar. Hijo mío, si los pecadores quieren engañarte, no vayas con ellos. Estos te dirán: ven con nosotros. Acechemos a algún inocente. Y démonos el gusto de matar a algún incauto. Traguémonos a alguien vivo. Como se traga la muerte a la gente. Devorémoslo entero. Como devora la tumba a los muertos. Obtendremos toda clase de riquezas. Con el botín llenaremos nuestras casas. Echa tu suerte con nosotros. Y compartiremos contigo lo que obtengamos. Pero no te dejes llevar por ellos, hijo mío. Apártate de sus senderos. Pues, corren presurosos a hacer lo malo. Y tienen prisa por derramar sangre. De nada sirve tender la red a la vista de todos los pájaros. Pero aquellos acechan su propia vida. Y acabarán por destruirse a sí mismos. Así terminan los que van tras ganancias mal habidas. Por estas, perderán la vida. Clama la sabiduría en las calles. En los lugares públicos levanta su voz. Clama en las esquinas de calles transitadas. A la entrada de la ciudad razona. ¿Hasta cuándo? Muchachos inexpertos. ¿Seguirán aferrados a su inexperiencia? ¿Hasta cuándo? Ustedes los insolentes. ¿Se complacerán en su insolencia? ¿Hasta cuándo? Ustedes los necios. ¿Aborrecerán el conocimiento? Respondan a mis reprensiones. Yo les compartiré mis pensamientos. Y les daré a conocer mis enseñanzas. Como ustedes no me escucharon cuando los llamé, ni me hicieron caso cuando les tendí la mano, sino que rechazaron todos mis consejos, y no acataron mis reprensiones. Ahora yo voy a reírme de ustedes. Cuando caigan en desgracia, yo seré quien se ría de ustedes. Cuando les sobrevenga el miedo. Cuando el miedo les sobrevenga como una tormenta, y la desgracia los arrastre como un torbellino. Entonces me llamarán, pero no les responderé. Me buscarán, pero no me encontrarán. Por cuanto aborrecieron el conocimiento, y no quisieron temer al Señor. Por cuanto no siguieron mis consejos, sino que rechazaron mis reprensiones. Cosecharán el fruto de su conducta. Se hartarán con sus propias intrigas. Su desobediencia e inexperiencia los destruirán. Su complacencia y necedad los aniquilarán. Pero el que me obedezca vivirá tranquilo, sosegado y sin temor del mal.